Sevgili masal severler, kalbinizin yükünü hafifletmek, yepyeni masallar dinlemek ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip yorum yapmayı ve sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayınız. Peri Mia masalları keyifli dinlemeler diler. Kırk Kardeş Masalı. Barbara'nın, sürsürenin, baykuşu çoktur viranenin, destursuz bağa girenin, geçmez parayla dükkana girenin, hokka çömleğini başında patlatır Bekri Mustafa. Hak dost, veli dost, babamdan kaldı eski bir post. Ben dikerim, o sökülür, arasına bit pire sokulur. Ufacığı bakla gibi, büyüceği toklu gibi. Tuttum pireyi İstanbul'a yolladım. Bekledim gelmedi. Ardından uşak yolladım. Bir kaz aldım pazardan akça pakça, eti kemeceğinden pekçe. 40 kişiyiz, onumuz odun yarar, onumuz kav çakar, onumuz su taşır, onumuz ateş yakar. Bir de baktık, kaz kafasını kaldırmış, kazandan bize bakar. Fare takla tukla, ne nohut bıraktı bu yıl ne de bakla. Kahveci kutuyu sakla, tiryaki olmuş o güdük fare. Fare ovada yedi başağı, sıyrıldı çıktı direkten. Somunu kaptı kürekten, gözleri büyük çörekten, dişleri iri oraktan. Tavanda teker meker, gözlerime toz döker, ihtiyara bakmaz geçer. Bir oh çekmez mi bizim güdük fare? Tavanda koptu patırtı, çömlek başına atıldı. Çektim tüfeği avludan, yah ettim 9 kilo soğan. Derken efendim, baldıranlığa daldı kurudur diye, boz eşek attı çifteyi geri dur diye. Ben tuttum kuyruğundan ileri diye. Kalktı sıçradı kürek sapına, gözünü dikmiş çocuk hakkına, 80 kiloluk pekmez küpüne. Reçel olup gitti bizim güdük fare. Efendimin ağası, sivridir külahisi. Uzatmayalım biz bu sözü. Başımıza gelir sonra daha belalısı. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir memleket padişahının 40 oğlu varmış. Saatler günlerle, günler haftalarla koşuşmuş. Haftalar aylarla, aylar yıllarla yarışmış. Oğlanlar büyümüşler. Birer kocaman delikanlı olmuşlar. Bunlar padişah çocukları. İş güç tutacak değiller ya. Padişahla sultan anne çocuklarını evlendirmeye karar vermişler. Kendi kendilerine demişler ki, çocuklara ayrı ayrı evlerden, ayrı ayrı yerlerden birer kız alsak birbirleriyle geçinemeyecekler. İyisi mi aynı evden, aynı babanın 40 kızını almalı. Ama 40 kızla ana babayı nereden bulacağız? Araya araya buluruz elbet. Bunun üzerine padişah diyar diyar dolaşıp ne yapıp ederek 40 kız kardeş bulmayı aklına koymuş. Biri demirden, öteki çelikten 2 kat elbise yaptırmış. Ayağına demir pabucunu çekmiş. Eline demir bastonunu, yanına da 2 akıllı vezirini alarak yola çıkmış. Az gitmişler, uz gitmişler. Dere tepe düz gitmişler. Nihayet bir köye varmışlar. Köyün misafir odasına girip oturmuşlar. Odada bulunan köy muhtarı ile köylüler, akşam vakti gelen bu yabancı misafirlere hoş geldiniz demiş. Başta muhtar olmak üzere bütün köylüler bunlara ellerinden geldiği kadar misafirseverlik göstermiş. Yatma zamanı gelince muhtar bu temiz kıyafetli misafirlere en iyi yataklarını getirtmiş. Öteki köylülerin hepsi çekilip gitmiş. Padişah, hadi muhtar demiş, sen git de yat, biz yataklarımızı kendimiz sereriz.
O zaman muhtar, "O bizim görevimizdir" diye karşılık vermiş. Hiç misafir yatağını kendi yapar mı? Padişahla vezirleri pek çok ısrar etmişse de muhtar gitmemiş, yatakları sermiş. Onların yatmalarını beklemeye başlamış. Çaresiz kalınca padişah üzerindeki demir elbiseyi çıkarmış. Demir elbisenin altından padişah elbisesi görününce muhtar bu misafirin padişah olduğunu anlamakta gecikmemiş. Heyecana kapılarak "Aman padişahım" demiş. "Bağışlayın, biz senin padişah olduğunu bilemedik. Bir kusurda bulunduksa affedin." Padişah o zaman "Hayır muhtar" demiş. "Hiçbir kusurda bulunmadınız. Biz kendimizi tanıtmak istememiştik ki." Hem şaşıran hem de sevinen muhtar, "Padişahım" demiş. "Sen bizim memleketin padişahı değilsin. O halde neden buralara kadar yorulup geldin?" Vakit gece yarısına yaklaştığı halde konuşma yeniden kızışmış. Padişah demiş ki, "Benim 40 tane oğlum var. Hepsi de yetişmiş birer delikanlı. Onları evlendireceğim. Fakat bir anadan bir babadan olma 40 kız kardeş arıyorum. İşte bunun için yollara düştüm." Muhtar gülerek, "Padişahım" demiş. "Büyüklerimizin bir sözü vardır. İyi olacak hastanın hekim ayağına gelir derler. Galiba seninle akraba olacağız. Benim dediğin gibi hepsi de bir anadan ve bir babadan olan tam 40 tane kızım var." Hiç beklemediği bu cevap karşısında sevinen padişah, "O halde" demiş, "mesele yok. Kısmet böyleymiş. Hemen nişan yapalım. Nişan şerbetleri hazırlansın." Padişahla akraba olacağına pek sevinen muhtar, yerinden fırlamış, doğruca eve koşmuş. Karısına, çocuklarına müjde vermiş. Sonra, "Siz hemen şerbetleri hazırlayın" demiş. "Ben köyün büyüklerine haber vereyim. Nişanı saklı yapmak olmaz." Muhtar köye çıkmış. Büyükleri birer birer haberdar etmiş. Misafir odasına çağırmış. Odaya tekrar gelen köylüler padişaha "Bizi affedin" demişler. "Senin padişah olduğunu bilemedik. İleri geri konuşmuştuk. Bir kusurda bulunduksa cahilliğimize verin." Köylülerin saygılı sözlerinden hoşlanan padişah, "Hiçbir kusur yapmadınız" demiş. "Ben zaten özü sözü bir kimseleri pek severim. Sizi de bunun için çok sevdim. Hem artık akrabada oluyoruz. Muhtarınızın 40 kızını 40 oğluma alıyorum. Nişanı burada hep beraber yapalım." Eskiden adet böyleymiş. Kızla oğlan birbirini görmeden, konuşmadan, hatta bir arada bulunmadan büyükler kendi kendilerine nişan yaparlarmış. Neyse, çok geçmeden testilerle şerbetler gelmiş. Hep beraber içmişler. Daha sonra padişah yola çıkarken yanına aldığı 40 yüzüğü çıkarmış ve muhtara uzatarak, "Götür bunları" demiş, "kızlarının parmaklarına tak. Sonra onların parmaklarındaki yüzükleri de yaş sırasıyla al bana getir." Muhtar yüzükleri alıp doğruca eve gitmiş. Evin içi adeta bir bayram yerine benziyormuş. Kızların hepsi de elbiselerini giymiş, sevinç içinde babalarını bekliyorlarmış. Muhtar eve gelince hepsi koşup onun etrafını sarmışlar. Babaları annelerinin yanında en büyüğünden başlayarak padişahın verdiği yüzükleri bir bir kızlarının parmaklarına takmış. Sonra kızlar babalarıyla annelerinin ellerini öpmüşler. Onlar da kızlarının alınlarından öperek her birine dirlik, düzenlik dilemişler. Bu iş bittikten sonra muhtar kızlarının kendi yüzüklerini istemiş. Yaş sırasına göre bir ipe dizerek alıp misafir odasına dönmüş, padişaha vermiş. Padişah yüzükleri alıp kesesine yerleştirdikten sonra "Artık ben ihtiyarım" demiş. "Bir kere daha gelemem. Çocuklarımı buraya göndereceğim. Her birinin kısmetini verir, arabalarına bindirerek yollarsınız. Ben düğünlerini sarayımda yapacağım. Sizleri de beklerim." Ertesi sabah padişahla vezirleri yola çıkmışlar.
Bütün köy halkı onları uzaklara kadar uğurlamış. Bizim yolcular yine az gitmişler, uz gitmişler. Dere tepe düz gitmişler. Konarak, göçerek, lale sümbül biçerek tam bir güz gitmişler. Çok geçmeden memleketlerine varmışlar. Padişah yol yorgunluğunu giderdikten sonra 40 oğlunu da yanına çağırtmış. Onlara annelerinin yanında "Size iyi haberlerle geldim çocuklarım" demiş. "Çok gezip dolaştık, çok yorulduk ama emeğimiz boşa gitmedi. İstediğim gibi hepsi de bir anadan bir babadan olma 40 kız kardeş buldum. Sizleri onlarla nişanladım." Padişah sözlerini bitirdikten sonra cebinden yüzükleri çıkarmış. Sırayla çocuklarının parmaklarına takmış. Demiş ki, "Yuvalarınızın uğurlu, hayırlı, uzun ömürlü olmasını dilerim çocuklarım." Şehzadeler hemen yerlerinden kalkıp önce babalarının, sonra da annelerinin ellerini öperek odadan çıkmışlar. Bir zaman sonra padişah birbirinden güzel 40 araba yaptırmış. Bu arabaların her birini parlak renklerle boyatmış. Üzerlerine ipekli kumaşlardan tenteler çektirmiş. İçerlerini Hint kumaşlarından yapılmış yastıklarla, ipekli halılarla süsletmiş. Şehzadelerin her birini bir arabaya bindirip yanlarına da 2 alay asker katarak kızları alıp getirmeleri için yola çıkarmış. En kuvvetli atların çektiği 40 araba ile 2 alay atlı asker yolda o kadar hızlı gidiyorlarmış ki bunlara uçan kuşlar bile yetişemiyormuş. Yollarda tozlar duman olup göklere uçmuş. Göklerde toz olup yine yere inmişti. Göz gözü görmez, insan önünü seçemez olmuş. Bizim şehzadeler alayı böylece dere tepe düz, dağ tepe yüksek dememişler, gitmişler de gitmişler. Bir yol dönemecinde bunların önüne aksakallı, temiz yüzlü bir ihtiyar çıkmış. Elini kaldırıp arabaları, atlıları durdurduktan sonra, "Evlatlar" demiş, "yolunuz aydın, tuttuğunuz iş hayırlı olsun. Sizden bir dileğim var. Sakın önünüze çıkacak olan çayırlıkta gece yatmayın." Şehzadeler neden diye soracak olmuşlarsa da ihtiyar arkasına dönüverdiği gibi ortadan yok olmuş. Sağa bakmışlar, sola bakmışlar, yok, yok. Çaresiz tekrar yola koyulmuşlar. İhtiyarın söylediği çayırlığa vardıkları zaman hava iyice kararmış. Alay orada kalıp gecelemeye karar vermiş. Fakat en küçük şehzade atılarak, "İhtiyarın sözlerini unuttunuz mu?" demiş. "Elbet burada kötü bir şey var ki ihtiyar gece kalmamızı istemedi." Büyük şehzadeler en küçük kardeşlerinin sözleriyle alay ederek, "Bırak şu aptallığı" demişler. "Bize kim ne yapabilir? Hele 2 alay askerimiz de varken." Gece olmuş. Herkes çadırlarına girip yatmış. Ama en küçük şehzade bir türlü uyuyamamış. Hep ihtiyarın sözlerini düşünüyor, korku içinde bekliyormuş. Böylece sabah olmuş. O zaman bütün öteki şehzadeler en küçük kardeşlerine, "Gördün mü?" demişler. "Bak, hiçbirimize bir şey olmadı. Sen o ihtiyarın sözlerine pek fazla önem vermişsin. Böyle boş laflara inanılmaz." Küçük şehzade bir şey söylememiş. Sadece önüne bakmış. Ama ihtiyarın sözleri de hala kulaklarında çınlıyormuş. Neyse, hazırlanıp tekrar yola çıkmışlar. Birkaç saat yol aldıktan sonra kızların bulunduğu köye varmışlar. Bütün köy halkı şehzadeleri sevinçle karşılamış. Köy muhtarı damatlarına nasıl ikram edeceğini bilememiş. Şehzadeler o geceyi köyde geçirmişler. Ertesi sabah muhtar kızlarına yeni elbiseler giydirmiş. Gelinlik çamaşırlarını, giyeceklerini atlas bohçalara koydurmuş. Her birisini nişanlısıyla tanıştırıp arabasına götürmüş. Şehzadeler muhtarla karısının ellerinden öpmüşler. Aynı şeyi kızlar da yaparak arabalarına yerleşmişler.
Yolcular hep birden köy halkına veda ederek atları sürmüşler. Köyden ayrılırken muhtar arkalarından seslenmiş. Memleketiniz çok uzak. Biz ihtiyarlar düğüne gelemezsek kusura kalmayın. Yaza hepinizi bekleriz. Askerlerin atları şaha kalkmışlar. Arabaların atları dört nala koşmaya başlamışlar. Alayın yollardan geçerken çıkardığı gürültüden kurtlar, kuşlar korkup kaçmış. Dereler, çeşmeler akamaz, otlar, yapraklar kımıldayamaz olmuş. Güneşin bile rahatı kaçmış da bulutların arkasına çekilivermiş. İşte böylece giderlerken o aksakallı, güzel yüzlü ihtiyar yine bunların önüne çıkmış. İki elini havaya kaldırıp atları, arabaları durdurduktan sonra "Oğullarım," demiş, "bu ihtiyarın sözünü kırmayın. Önünüze çıkacak olan çayırlıkta yatmayın. Bu sözlerimin değerini sonra anlayacaksınız. Ama beni dinlemezseniz iş işten geçer ve o zaman ne yapsanız fayda vermez." İhtiyarın sözlerinden bir şey anlamamış gibi şehzadeler birbirlerine bakışmışlarsa da o arada aksakallı, güzel yüzlü ihtiyar birdenbire ortadan yok olmuş. Alay yine yola koyulmuş. Akşam olup da hava kararmaya başladığı sırada çayırlığa varmışlar. Şehzadelerin 39 tanesi geceyi yine bu çayırlıkta geçirmeye karar vermişler. En küçük şehzade aralarına girip "Ağabeylerim," demiş, "gelin şu ihtiyarın sözlerini dinleyelim de burada yatmayalım. Kim bilir, belki de onun bir bildiği var. Görmediniz mi ne temiz yüzlü bir ihtiyardı. Yüreğinin de yüzü gibi temiz olduğu halinden belliydi. Böyle bir adam bizim ancak iyiliğimizi düşünebilir." Ağabeyleri en küçüklerinin bu sözlerini dudak büküp geçmişler. Çadırları hazırlatıp atları arabalardan çözdürmüşler. Hep birlikte yemek yiyip çadırlarına çekilmişler. Küçük şehzadenin gözüne yine uyku girmemiş. Hep o ihtiyarın sözlerini düşünüyor, kendi kendine "Elbet o sözlerin bir manası olacak," diyormuş. Sabaha kadar uyumamaya, beklemeye karar vermiş. Vakit gece yarısını geçtikten sonra küçük şehzade çadırından çıkarak etrafı şöyle bir dolaşmış. Bütün ağabeylerinin, nişanlılarının, askerlerin mışıl mışıl uyuduklarını görerek geriye dönmüş, çadırının önünde oturmuş. Otururken içine bir rahatlık çökmüş. Göz kapakları kurşun gibi ağır çeker olmuş. Tam bu sırada sessizliği bozan bir hışırtıdır peydahlanmış. Birdenbire ne olduğunu anlayamayan küçük şehzade yerinde doğrulup etrafı dinlemeye başlamış. Rüzgar dese değil, fırtına dese değil, kuş sesi, yılan sesi dese değil, su sesi dese değil. Acaba nedir diye şöyle birkaç adım atacak olmuş, korkusundan az daha küçük dilini yutacakmış. Ay ışığında gördüğü şey o kadar korkunç, o kadar korkunçmuş ki yine de cesaretini kaybetmemiş. Bütün alayın bulunduğu çayırın etrafı kalın, yüksek bir karaltıyla çevriliymiş. Gökyüzüne doğru yükselen bu karaltı havada kımıldanıyor, kocaman gözüken baş tarafı neredeyse aya yaklaşacakmış gibi duruyormuş. Küçük şehzade var kuvvetiyle seslenmiş. "Hey, kimsin, nesin, bizden ne istiyorsun?" Şehzade önce uzaklardan geri dönen kendi sesini işitmiş. Fakat arkasından gök gürültüsünü andıran, taşları, toprakları zıplatan, ağaçları, otları yerinden oynatan bir ses duyulmuş. "Bana 7 kat yeraltının, 17 kat gökyüzünün ejderhası derler. Bu topraklar, bu çayırlar, bu dağlar, tepeler hep benimdir. Benden izin almadan hiçbir kuş, hiçbir sinek bu göklerde uçamaz. Anladın mı? Ha ha, buralara düşen kolay kolay yaşayamaz." Ejderhanın sözleri, hele kahkahası o kadar ürperticiymiş ki bütün askerler, şehzadeler, nişanlıları yataklarından fırlamış. Fakat duydukları sözler karşısında oldukları yerde büzülüp kalmışlar. Olacakları beklemeye başlamışlar.
Cesur küçük şehzade "Hey, ejderha!" diye bağırmış. Peki bu kadar insana yazık değil mi? Ejderha yine yeri göğü inleten bir kahkaha atarak "Eğer onları bu kadar düşünüyorsan," demiş, "sen nişanlınla beraber burada kalırsın. Ben de kuyruğumun bir ucunu kımıldatırım, onlar çıkıp gider. Yoksa hiçbiri kurtulamaz." Küçük şehzade "Peki kalıyorum," diye seslenmiş. "Hadi aç kuyruğunu da onlar geçsinler." Küçük şehzadenin bu fedakarlığı karşısında onun ne olacağını bile düşünmeyen öteki şehzadeler hemen yerlerinden fırlayıp çabucak hazırlanmışlar. Atları, arabaları 4 nala sürüp ejderhanın açık bıraktığı yerden çıkarak uzaklaşmışlar. Korkularından arkalarına bakmak şöyle dursun, atları öyle koşturmuşlar ki saatler birbirini kovalayıp sabah olduğu halde ejderhanın göklere uzanan başı hala görünüyormuş. Artık o hale gelmişler ki atlar bir adım bile ileri gitmiyorlarmış. Çaresiz bir su başında konaklamışlar. Şehzadeler bir araya gelip konuşmaya başlamışlar. "Yola çıkarken 40 kardeştik. Şimdi ise 39 olarak dönüyoruz. Babamıza ne diyeceğiz?" Öteden biri söze karışmış. "Ben artık evlendim. Babam anam bana karışamazlar. İstediğim yerde dolaşır, hayatımı kazanırım," deriz. "Bizimle bu yüzden gelmediğini söyler, işin içinden çıkarız." Bu fikri hepsi de uygun bulmuş. Saraya bir an önce varmak için tekrar yola koyulmuşlar. Onlar gide dursunlar, biz gelelim en küçük şehzade ile nişanlısına. Alay uzaklaştıktan sonra ejderha en küçük şehzadeye seslenmiş. "Binin bakayım sırtıma." Şehzade ile nişanlısı el ele tutuşup bir tepeye doğru koşmaya başlamışlar. Koşmuşlar. Tepeye vardıkları zaman sabah olmuş. Ejderhanın sırtı da tepeye yakınmış. Zorlukla üzerine çıkıp oturmuşlar. Birbirlerine sıkıca tutunmuşlar. Ejderha başlamış yükselmeye. Yükselmiş. O kadar yükselmiş ki başı bulutların arasında kaybolduğu halde kuyruğu yerden ayrılmamış. Ejderha sırtındakilere seslenmiş. "Bakın bakalım aşağıya, ne kadar görünüyor?" Şehzade hemen karşılık vermiş. "Küçük bir bahçe kadar görünüyor." Ejderha tekrar yükselmeye başlamış. Yükselmiş. Sonra yine sormuş. "Bakın bakalım aşağıya, ne kadar görünüyor?" Şehzade bu sefer "Bir tabak kadar görünüyor," demiş. Bu sefer ejderha alçalmaya başlamış. Alçalmış. O kadar çabuk alçalıyormuş ki oldukları yerde sımsıkı duran şehzade ile nişanlısı gözlerini açıp kapayıncaya kadar kendilerini çok büyük bir sarayın içinde bulmuş. Bu sarayın yalnız kapıları babalarının sarayı kadar varmış. Bahçe duvarlarının yüksekliğini ölçmek kabil değilmiş. Ağaçların her biri bir orman kadar büyük, sarayın odaları ise içine 50 tane saray alacak kadar genişmiş. Onlar böyle sarayı hayran hayran seyrederken ejderha, "Burası benim sarayımdır," demiş. "İçinde ne isterseniz var. Eksik olan şey sadece çalgıdır. Canımın çok sıkıldığı zamanlarda çalgı dinleyip eğlenmek isterim. Fakat korkudan benim sarayıma hiçbir çalgıcı gelmiyor. Ben de peri padişahının kızındaki sihirli çalgıyı ele geçirmek istedim. O çalgı kendi kendine çalar, türlü türlü şarkılar söylermiş. Sesi o kadar dokunaklıymış ki çalgıyı dinleyebilen herkes yorgunluğunu unutur, kendinden geçerek tatlı bir uykuya dalarmış. Ah uyku! Onun ne zamandan beri hasretini çekiyorum. Ama o sihirli çalgıyı bir türlü ele geçiremedim." Şehzade sormuş. "Peki ne yapmamızı istiyorsun?" Ejderha bu sefer "Ne isteyeceğim?" demiş. "Peri padişahının kızındaki sihirli çalgıyı alıp bana getirmeni istiyorum. Sana 40 gün izin. Bu 40 gün içinde nişanlın burada kalacak. Onu hiç merak etme. Ben ölmedikçe ona kimseden bir zarar gelmez.
Sen ne yapıp sihirli çalgıyı buraya getireceksin? Şayet 40 gün içinde getiremezsen, nerede olursan ol, seni bulur öldürürüm. Ama çalgıyı getirebilirsen, size istediğiniz her şeyi vereceğim. Babanızın sarayına da götüreceğim. Şehzade ne yapsın? Düşünüp taşınmış. Başka çıkar yol yok. Nişanlısıyla vedalaşarak eline bir değnek alıp yola koyulmuş. Az gitmiş, uz gitmiş. Dere tepe düz gitmiş. 6 ay bir güz gitmiş. Bir de arkasına bakmış ki bir saman çöpü kadar yol gitmiş. Bu sırada bir küçük dereye rastlamış. Derenin bir kenarında binlerce karınca varmış. Hepsinin ağzında birer yiyecek, karşı tarafa geçmek için geçit arıyorlarmış. Şehzade elindeki değneği derenin dar bir yerinden karşıya uzatmış. Bütün karıncalar derenin karşı tarafına akıp geçmiş. Doğruca kendi padişahlarının karşısına çıkarak şehzadenin kendilerine yaptığı büyük iyiliği anlatmışlar. Karıncalar padişahının bir ayağı topalmış. Değneğine dayanarak ayağa kalkmış. Etrafındakilere emretmiş. Hemen şimdi gidip bu delikanlıyı bana getirin. Karıncalar koşup şehzadeyi bulmuşlar. Padişahlarının kendisini istediğini söylemişler. O da peki diyerek karıncalar padişahının sarayına gitmiş. Onu padişahın yanına çıkarmışlar. Karıncalar padişahı, oğlum demiş, sen benim karıncalarıma çok büyük iyilik yaptın. Dile benden ne dilersen. Şehzade, ben bir padişah oğluyum demiş. Hiçbir şeye ihtiyacım yok. Sağlığınızı dilerim. Bu sözlere memnun olan karıncalar padişahı, aferin sana demiş. Tok gözlü insanları herkes sever. Öyleyse al şu 3 karınca kanadını, başın darda kalırsa bu kanatları yak. Biz senin yardımına koşarız. Şehzadeye kanatları alarak teşekkür etmiş. Oradan çıkmış. Yola koyulmuş. Günlerden bir gün yolda giderken kavga eden 3 çocuğa rastlamış. Yanlarına yanaşarak sormuş. Neden kavga ediyorsunuz çocuklar? Çocuklardan biri, biz kardeşiz demiş. Babamız öldü. Bize bir baston, bir yüzük, bir de kaval bıraktı. Bunları aramızda paylaşamıyoruz. Şehzade, peki ama demiş, bunda kavga edilecek ne var? En büyük çocuk, ne var olur mu demiş. Bastona binersen istediğin yere hemencecik uçup gidersin. Yüzüğü parmağına takanı da hiç kimse görmez. Hele kavalı bir kere öttürdün mü, aklından geçen en güzel yemekleri bir anda önünde bulursun. Ama 2 defa öttürürsen meydana bir Arap gelir. Ne istersen yaptırabilirsin. Şehzade onun sözünü keserek demiş ki, bu işin kolayı var. Ben size şimdi birer tane ok vereceğim. Okları var kuvvetinize atacaksınız. Hanginizin oku daha uzağa düşerse baston onun olur. Okların düştüğü yerden dönüp koşarak hanginiz yanıma daha evvel gelebilirse kavalı o alır. İkinci gelene de yüzüğü veririz, olur biter. Çocuklar şehzadenin bulduğu bu çareye pek sevinmişler. Neden sen daha evvel gelmedin demişler. Bizi kavgadan kurtarmış olurdun. Hadi ver okları atalım şimdi. Şehzade bunlara birer ok vererek attırdıktan sonra hadi demiş koşun. Onlar koşmaya başlamışlar. Çok geçmeden gözden kaybolmuşlar. Şehzade akşama kadar beklediği halde gelen giden olmamış. Artık beklemekten usanan şehzade acaba şunlar nasıl şeymiş diyerek yüzüğü parmağına takmış. Sonra kavalı eline alıp bastona binmiş. Bastona binmesiyle de bir anda havalanmış. Koşudan yorulan kardeşler biraz dinlenmek için oturdukları yerde uyuyakaldıklarından ancak ertesi sabah şehzadeyle konuştukları yere dönebilmişler. Fakat orada ne şehzadeyi, ne bastonu, ne yüzüğü, ne de kavalı bulabilince hay Allah razı olsun demişler. İyi ki alıp götürdü. Yoksa biz 3 kardeş birbirimize girecektik. Şimdi artık ne mal kaldı ne de kavga. Küçük şehzade bastonun üzerinde havada dolaşırken canı sıkılmış.
sağa sola ok atarak şarkı söylemeye başlamış. Şehzade meğer o sırada Arslanlar Sarayı'nın üzerinde dolaşıyormuş. Attığı oklardan biri Arslanlar Padişahı'nın yaralı ayağına rastlayarak yarayı delmez mi? Arslanlar Padişahı canının acısından öyle bir kükremiş ki sanki dağ taş yerinden oynamış. "Gidin, bu oku kim attıysa onu hemen yakalayarak getirin," demiş. Havada gezmekte uzanan şehzade de o sırada yere inmiş, bir ağacın gölgesinde oturuyormuş. Arslanlar gelip bunu yaka paça tutarak padişahlarının yanına götürmüşler. Fakat delinen yaranın pisliği aktığı için iyice rahatlamış olan Arslanlar Padişahı, "İnsanoğlu," demiş, "bunca zamandır ayağımı kemiren yarayı senin okun iyi etti. Bu iyiliğini asla unutmayacağım. Dile benden ne dilersen." Şehzade ona, "Hiçbir şey istemem," demiş. "Ben de bir padişah oğluyum. Sadece sağlığınızı dilerim." Bu sözlere pek memnun olan Arslanlar Padişahı, "Aferin delikanlı," demiş. "Tok gözlüymüşsün. Al şu 3 kılı da iyi sakla. Başın darda kalırsa yak. Arslanlarım senin yardımına koşarlar." Şehzade kılları alarak teşekkür etmiş. Saraydan dışarı çıktıktan sonra bastonuna binerek havalanmış. Havada dolaşırken aşağıya bakarak Peri Padişahı'nın sarayını aramaya başlamış. Ararken aşağıda göz kamaştırıcı bir ışık görmüş. Bu ışığı merak ederek alçalmaya başlamış. Yere doğru yaklaştıkça bunun Peri Padişahı'nın sarayı olduğunu anlamakta zorluk çekmemiş. Her tarafı gümüşten yapılmış olan saray, güneş ışığı altında ışıl ışıl ışıldıyormuş. Yere inince şöyle geniş bir nefes almış. Etrafına bakınmış. Görünürlerde kimsecikler yokmuş. Giderken topal eşekli bir adama rastlamış. Selamlaştıktan sonra, "Acaba," demiş, "Peri Padişahı ile konuşabilir miyim?" Adam gülerek, "Hiç öyle şey olur mu oğlum?" demiş. "Onun yanına kimse giremez. Şimdiye kadar onun yüzünü bile gören olmamıştır." Oğlan kendi kendine düşünmüş. "Öyle ya, Peri Padişahı bu. Hiç insanlarla konuşur mu? Ama ne yapıp içeriye girmeli." Hemen cebinden yüzüğü çıkarıp parmağına geçirmiş. Sarayın yolunu tutmuş. Yüzük parmağında olduğu zaman oğlan gözle görülmediği için yoldan geçenler bunun farkında olmuyorlarmış. Oğlan böylece elini kolunu sallaya sallaya evvela sarayın büyük bahçe kapısından, sonra da iç kapısından girmiş, karşısına rastlayan geniş altın merdivenlerden çıkmaya başlamış. Merdivenlerden çıkan peri kızları bunu görmedikleri için birkaç defa ona çarpacak olmuşlar. Fakat o hemen çekilerek kendini belli etmemiş. Üst kata çıktıktan sonra geniş ve aydınlık holde ağır ağır yürümeye başlamış. Hem yürüyor hem de etrafını seyrediyormuş. Burada gördüğü eşyalar, insanlar babasının sarayındakilere hiç benzemiyormuş. Nihayet çalgıyla birlikte bir kadının tatlı tatlı şarkı söylediğini duymuş. O tarafa doğru yürümüş. Sesin geldiği büyük salonun kapısı önünde durmuş. Allı, beyazlı, pembeli, mavili, ince tül ve ipek elbiseler içinde adeta uçar gibi dolaşan peri kızları buraya giderken saygılı davranıyorlar. Gürültü yapmamak için parmaklarının uçlarına basarak yürüyorlarmış. Oğlan çok geçmeden orada peri prensesin oturduğunu anlamış. Yavaşçacık içeriye girmiş. Fakat gördüğü manzara karşısında neredeyse dilini yutacakmış. Ay gibi ışıldayan, güneş gibi parıldayan, son derece güzel bir kız, o güne kadar eşine rastlamadığı değerde bir koltuğa yaslanmış, billur bir masa üzerinde kendi kendine çalan sihirli çalgıyla birlikte bülbüller gibi şakıyarak şarkı söylüyormuş. Çalgının sesi odanın ortasındaki mermer havuzdan fışkıran renkli suların sesine karışıyor. Altın sarısı kanaryalar, altın kafeslerin içinden şarkı söyleyerek Peri Prenses'le ses yarışı yapıyorlarmış. Peri Prenses biraz sonra yorulmuş. Çalgıyla birlikte susmuş.
Kanaryalar da artık ötmemişler. Prenses elini çırpmış. İçeri giren peri kızlarına acıktığını söylemiş. Peri kızları çok geçmeden altın tepsiler içinde billur tabaklarla yemekler getirip billur masanın üzerine koymuşlar. Peri prenses masanın önüne oturup her yemekten birer lokma yemeye başlamış. O hep böyle yapar, yemeklerden birer lokma alarak kalkarmış. Fakat bu sırada oğlan yanına yaklaşmış. Peri prenses onu görmediği için tabaklardaki yemekleri yiyip bitirmiş. Biraz sonra gelen peri kızları tabaklarda hiç yemek kalmadığını gördükleri zaman hepsini de prensesin yediğini sanarak sevinmişler. Arkadan kahve gelmiş, masanın üzerine bırakılmış. Oğlan yine prensese görünmeden kahveyi içmeye başlamış. Fakat bu sefer oğlanın kahveyi içerken çıkardığı sesi peri prenses işitmiş, şüphelenmiş. Fincandaki kahvenin yarı yarıya azalmış olduğunu görünce birdenbire eline atıp oğlanın bileğinden yakalamış. "Çık bakalım meydana," demiş. "İn misin yoksa cin mi?" Küçük şehzade parmağındaki sihirli yüzüğü çıkarıp ortada göründükten sonra "Ne inim ne cin, ne de senin gibi bir peri," demiş. "Ben işte gördüğün gibi bir insanoğluyum." O zaman peri prenses "Peki ama," demiş, "buraya hiçbir insanoğlu ayak basamaz. Sen yanıma kadar nasıl gelebildin?" Şehzade demiş ki, "Nasıl olacak, yürüyerek. Sihirli yüzüğü parmağıma geçirince beni kimse görmedi. Ben de elimi kolumu sallaya sallaya buraya kadar geldim." Bu sefer peri prenses, "Peki," demiş, "sen kimsin? Benden ne istiyorsun?" Küçük şehzade o zaman şunları söylemiş. "Ben bir padişah oğluyum. 40 şehzadenin en küçüğüyüm. Babamız bizi 40 kız kardeşle nişanladı. Nişanlılarımızı alıp memlekete dönerken bir ejderhanın tuzağına düştük. Ağabeylerimle nişanlılarını kurtarmak için ben kendimi feda ettim. Ejderhanın yanında kaldım. Ejderha nişanlımla beni evvela gökyüzüne çıkardı. Sonra aşağı indirip sarayına bıraktı. Sarayında ne isterse varmış ama sadece çalgı yokmuş. Halbuki canı sıkıldığı zamanlarda o da çalgı dinleyip eğlenmek istiyormuş. Korktukları için hiçbir çalgıcı onun sarayına gidemiyormuş. O da senin sihirli çalgına göz dikmiş. Onu ele geçirmek için çok çalışmış ama olmamış. Bana 40 gün izin verdi. Eğer senin sihirli çalgını ona götüremezsem evvela nişanlımı, sonra da beni öldürecek. İşte ben bunun için bu saraya geldim." Güzel peri prenses bu sözleri dinledikten sonra küçük şehzadeye acır gibi olmuş. "İyi ama," demiş, "babamın izni olmadan bu saraydan hiçbir şey çıkamaz ki. Nişanlınla seni ejderhanın elinden kurtarmak için ben sana çalgımı verebilirim. Fakat babamın iznini almak lazım." Küçük şehzade acaba nasıl yapsam diye kendi kendine düşünürken peri prenses, "Dinle beni," demiş. "Sen şimdi geldiğin gibi buradan çık. Sarayın biraz ilerisindeki küçük kulübede ihtiyar bir kadın oturur. Babam onu çok sever, hatırını kırmaz. Ona yalvar, gelip ricanı babama söylesin. Bu saraya girebilen tek insanoğlu odur." Sevinçten nasıl teşekkür edeceğini bilemeyen küçük şehzade, sihirli yüzüğü parmağına taktığı gibi hoplaya zıplaya koşmuş ve soluğu sokakta almış. Doğruca kulübeye giderek ihtiyar kadını bulmuş, elini öpüp derdini söylemiş. Kadın kalkıp saraya giderek küçük şehzadenin dileğini peri padişahının başvezirine anlatmış. Başvezir padişahla görüştükten sonra gelip ihtiyara, "Padişah," demiş, "sihirli çalgıyı küçük şehzadeye verecek. Ama 3 şartı var. Kabul ederse yarın sabah sarayın bahçesine gelsin, beni bulsun." İhtiyar kadın hemencecik kulübesine dönmüş. Olanları şehzadeye anlatmış. Şehzade ne yapsın? Günler doluyor. Hem nişanlısı hem de kendisi ölecek. Memleketine, anasına, babasına, kardeşlerine kavuşamayacak. Fakat sihirli çalgıyı ejderhaya götürebilirse bunların hiçbiri olmayacak.
Ertesi sabah ihtiyar kadınla beraber peri padişahının sarayının bahçesine gitmiş. Orada başveziri bulmuşlar. Başvezir bunlara, "Birinci şart sarayın 3 pehlivanıyla güreşerek onları yenmektir," demiş. "Hadi bakalım hazırlan. İşte pehlivanlarımız geliyor." Oğlan bir de ne görsün? Pehlivanların her biri dev gibi. Bunlar adamı bir dokunuşta havaya uçururlar. O sırada Arslanlar Padişahı'nın verdiği kılları hatırlamış. Bir köşeye saklanıp kılları yakmış. Yanına gelen Arslan hemen küçük şehzadenin şekline girerek ortaya çıkmış ve 3 pehlivanı da birer hamlede yere serdikten sonra yok olmuş. Küçük şehzade, "Padişahınızın 1. şartını yerine getirdim," demiş. "Söyle bakalım başvezir, padişahın 2. şartı nedir?" Başvezir bu sefer oğlanı kolundan tutup bir yere götürmüş. Bir odanın kapısını açarak, "İçeride," demiş, "birbiriyle karıştırılmış 1 okka buğday ile 1000 okka arpa var. Arpa ile buğdayı sabaha kadar birbirinden ayırman lazım." Küçük şehzade çaresiz içeriye girmiş. Kapıyı dışarıdan kapayıp kilitlemiş. Şehzade içeride başlamış düşünmeye. Bu iş bir günde değil, 100 günde bile yapılamaz. Akşam olduğu için uyku bastırmış. Buğday arpa yığınlarının üzerine uzanıp uyumuş. Fakat çok geçmeden korkulu bir rüyayla uyanmış. Kendini toparlayınca bir çare düşünmeye başlamış. O sırada Karıncılar Padişahı'nın verdiği karınca kanatlarını, sonra da padişahın sözlerini hatırlamış. Kanatları cebinden çıkarıp yakmış. Bir de ne görsün? Kapının altından binlerce karınca içeriye girmiyor mu? Hemen bir kenara çekilip oturmuş. Odaya dolan binlerce, 10 binlerce karınca başlamış buğdayı arpalardan ayırmaya. Sabaha karşı işlerini bitirip gitmişler. Sabahleyin başvezir oda kapısını açmış. Bir tarafta buğdayları, öteki tarafta da arpaları görünce, "Aferin sana delikanlı," demiş. "Bu işi de başardın. Şimdi bir şartımız daha var. Onu da başarabilirsen sihirli çalgıyı alacaksın." Küçük şehzade gülerek, "Benim için başarılmayacak iş yoktur," demiş. "Söyleyin bakalım son şartınızı." Başvezir demiş ki, "Kaf Dağı'nın arkasında kör bir dev vardır. Onun bahçesinde vakitsiz sarı gül açar. O gülden bir tane getireceksin. Hem de bu akşama kadar." Şehzade koşarak saraydan çıkmış. Yol üstünde bir taşa oturmuş. Cebindeki kavalı çıkarıp 2 defa öttürmüş. Karşısına çıkıp "Emret," diyen bir dudağı yerde, bir dudağı gökte araba, "Kaf Dağı'nın arkasında oturan kör bir devin bahçesinde vakitsiz sarı gül açarmış. O gülden acele bir tane istiyorum," demiş. Arap çok geçmeden vakitsiz açan sarı gülü alıp gelmiş. Şehzadeye vermiş. O da elinde sarı gül koşarak saraya gitmiş. Başveziri bularak gülü vermiş. Küçük şehzadenin en zor işleri bile kolaylıkla başarmasına hayran olan başvezir gidip onları peri padişahına anlatmış. Sonra gelerek, "Padişahımız seni tebrik ediyor," demiş. "Artık sihirli çalgı senin. Al bunu, padişahımızın yüzüğüdür. Peri prensesin odasına kadar gidip sihirli çalgıyı kendi elinle al. Yüzüğü göstermezsen peri prensesten sihirli çalgıyı alamazsın." Oğlan peri padişahının yüzüğünü aldığı gibi geniş altın merdivenlere koşmuş. Merdivenleri birer ikişer atlayarak yukarıya çıkmış. Peri prensesinin odasına girerek padişahın yüzüğünü prensese vermiş. "İşte," demiş, "babanızın isteklerini tamamen yerine getirdim. Sihirli çalgıyı alacağım." Peri prenses, "Yo," demiş, "sihirli çalgı öyle kolay kolay verilir mi? Benim de bir şartım var. Şurada duran sandalyelerden birini seçip oturacaksın. Sana bir kahve içireceğiz. Bu kahveyi dökmeden içebilirsen sihirli çalgımı ancak o zaman götürebilirsin." Şehzade "Peki," demiş, "onu da yaparım." Peri prensesin gösterdiği sandalyelerin yanına gitmiş. Öteki ise tahtadanmış. Kendi kendine, "Ona mı otursam, buna mı otursam?" diye düşünmeye başlamış. Sonra yine kendi kendine,
Babamın sarayında gümüş sandalyeye çok oturmuştum demiş. Bu defa da tahta sandalyeye oturayım ne olur. Gidip tahta sandalyeye oturmuş. Peri kızlarından biri getirdiği kahveyi şehzadenin eline verir vermez sandalye havaya yükselmeye başlamaz mı? Odanın tavanından kendi kendine bir kapak açılmış. Havaya doğru yükselen sandalye buradan çıkıp bulutlara doğru gitmeye başlamış. Yükselmiş, yükselmiş. Sandalye o kadar yükselmiş ki küçük şehzade bulunduğu yerden babasının memleketini, sarayını görmüş. Gözleri sulanmış. Bir damla gözyaşı kahve fincanının tabağına damlamış. Şehzade elindeki kahveyi dökmeden içip bitirince sandalye alçalmaya başlamış. Alçalmış, alçalmış. Odadaki yerine gelip konmuş. Peri prenses hemen şehzadenin elindeki kahve fincanını almış. Tabaktaki bir damla gözyaşını görünce "Kahveyi dökmüşsün" demiş. "Olmadı, bahsi kaybettin." Şehzade hemen atılmış. "Hayır" demiş, "kahveyi dökmeden içtim. Gökyüzündeyken memleketimizi, sarayımızı gördüm. Gözlerim sulandı. O tabağa damlayan gözyaşımdır. İsterseniz muayene ettirin. Tatlı ise kahvedir, tuzlu ise gözyaşı." Peri prenses acele muayene ettirmiş. Gözyaşı olduğu meydana çıkınca "Bunu da başardın" demiş. "Sihirli çalgım işte billur masanın üstünde duruyor. Alabilirsin artık." Sevinç içinde kalan küçük şehzade Peri prensese teşekkür ederek billur masaya yaklaşmış. Çalgıyı alıp veda ettikten sonra çıkmış. Sokakta hemen bastonuna atlamış. 40. günü akşamı üzeri ejderhanın sarayına inmiş. Sihirli çalgıyı ejderhaya vererek nişanlısını kapalı olduğu yerden kurtarmış. Sihirli çalgının tatlı sesleriyle kendinden geçen ejderha, "Artık" demiş, "isteğime kavuştum. Bundan sonra hiç kimseye fenalık yapmayacağım. Bu çalgının sesleri sinirlerimi iyiden iyiye gevşetiyor, kızgınlığımı tamamen geçiriyor, bana tatlı bir uyku veriyor. Siz de artık serbestsiniz. Sarayımdan canınız ne isterse alabilirsiniz. Size sonsuz mutluluk dilerim. Zaten buna layıksınız." Şehzade ile nişanlısının "Biz hiç kimseden bir şey istemeyiz, senin sarayından da bir şeycik almayacağız" dediklerini bile işitmemiş. Ejderha derin uykusunda uyur. Sihirli çalgı ona ninni söylerken şehzade ile nişanlısı bastona binerek yola koyulmuş. Çok geçmeden şehzade "İşte" demiş, "memleketimize geldik." Baston bunları sarayın bahçesine indirmiş. Şehzade nişanlısının elinden tutarak saraydan içeriye sokmuş. Küçük şehzadeyi gören uşaklar, vezirler son derece sevinmişler. O hemen babasının yanına çıkmış. Fakat padişah, "Hani" demiş, "sen istediğin yerde gezip dolaşacak, hayatını kazanacaktın." Bu sözlere üzülen şehzade başından geçenleri bir bir babasına anlatmış. O zaman işlerin doğrusunu anlamış olan padişah, "Aferin oğlum" demiş. "En akıllı, en cesur oğlum senmişsin. Olanları bana başka türlü söylemişlerdi." Padişah 40 gün 40 gece düğün yaparak küçük oğlunu da evlendirmiş. Sonra padişahlıktan da ayrılarak yerini ona vermiş. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. Gökten 3 elma düştü. Biri anlatanın, öteki yazanın, üçüncüsü de benim.